Azul fell-awen, abrid agi awen txedmeɣ taɣect n Yidir, nekk s-iqqar serreḥ ad ruḥeɣ. Wid s-demandin tuɣac agi n moderne, nekkini juste je vais le dire encore une fois, ur ssineɣ ara ad wteɣ akken qqaren moderne, les arpèges neɣ les différents accords, je sais pas, donc ssineɣ kan ad wteɣ akken qqaren akken kkaten ifellaḥen dihin di tmurt, donc à peu près kan. Donc voilà, mais taɣect-agi puisque nezmer ad tt-id-sneṭqeɣ ciṭuḥ, tesɛa une mélodie, zemreɣ ad tt-sneṭqeɣ ciṭuḥ s la guitare, donc zemreɣ ad tt-id-xedmeɣ. Ad tt-maîtriser ara mliḥ mliḥ, mais au moins twalim la base, appareil kunwi ad tt-perfectionnim cwiya. Donc voilà, عندك s-iqqar Yidir, serreḥ ad ruḥeɣ. Donc la guitare nwen ad tt-terglim un demi-ton plus bas, c'est-à-dire akken toujours sfeqrawen, donc l'accordage standard xemteḍ nwen dagina terglim normalement accordage standard normal, appareil normalement tizmer ma t-id-tebɛem. Donc voilà, donc je vais essayer de la jouer, donc il y aura quelques fausses notes, mais je m'excuse à l'avance. Bon, désolé, aṭas n les fausses notes i xedmeɣ, mais grosso modo akka tekkat. Ad akka tettawi tettawi. Voilà, voilà, donc ça va vraiment parler les notes, donc c'est à vous de jouer, donc c'est vraiment pour vous faire plaisir.